Check one. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guarni minggu tasadarion ima minggu palimahon dung trinatis. Doho topik makalomohon patik ni diwata. Atong tapuji matuhata marede mahita sebuked nomor 10 sada ayat sada 1 ayat 7.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Mangasahod debata saya munangad do ulah honotta. Ngot maho ale parhinaloan. Tarsunggul mahu di banua, di buhasiang, pujiok kumaho di tonga-tonga niya kabangso. Ale Tuhan, edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para sirohana sumurung, mauleate marohanami tuho, ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan saliling ni lilingna, salehon matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami akka na di banua gijangi. Pargugoy mahami manaluhon sa luhut, nanaing mga bathami tu hasonangan. Say pagadda mahaporseaon, pakirimon, dohot wamapomon ni rohanami, asamonang hami ro di ujungna, laho majalo tu pali hami, di jolum ala ni anakmu, Tuhan Yesus si pangulu hami. Amin. Maredehita siap bukede nomor 720 ayat 1 ayat 7. Baba
Pati ni debata di mingguta sadarion ima sian Matius bidu 22 ayat 37 satu ayat 30 sia. Jadi di Yesus mak siha holongan muna do Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam do sian nasa roham ido patik raya na parjolo alai dos do argani na padua honon siha holongan mudo dongan mi doson dirim atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na bartu pati mi amin. Terpuji Tuhan ta meredehi ta sebuket de nomor 170 ayat 1 ayat 2. Potima dosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargona suatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Alana tergogot hami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus, anak dibata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banu agijang doho mangodihon hami. Asima roham di hami. Saya patotong mahami di roha hamleteo tuho. Oto di parbadia pangapun na marsak roha. Pamalum masalhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma hom mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asini roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohotor di porbadia. Amin.
Tapi gema baga-baga ni dia bata taringo tuhasani dosata. Ai dang adong ibarnii ai saluhut do perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni dia bata. Alayak kanaga bepitor binahin ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panubision na marhite-hite Kristus Yesus ido na pajongjong na pinajongjong ni debata bahan habangsa parasian marhite-hite hapor seaod di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Terpuji Tuhan ta, mari demahita sian nomor 210 sada ayat sada 2 ayat 3. Epistel di mingguta sadarion imana nienet sian eded bidudua mamuk kemai sana ya walu sahatu ay 10 tolu tajahama marsikat sorin idi rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi idama nungaro ibana marikas sian akadolok mar hajingjang di atas ni aka robean. Dungi makuling ma hasudungan ni rohaku didok ma madokau hehe maho ale hasoloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho. Nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang nunga jupang tiki paredeon nunga pola terbege suara nia dur titi di tano tai. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani dibata jala na peopsa. Amin. Maredehita sebukede 224 ayat sada dohot ayat dulu.
tidak kun ma hapor siaut dai songona hina tidak kun ni dongata sa hapor siaut di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Yahuwa ido ama pargu na suatu dosan na tumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Yahuwa na sasadei imana tinubuhon ni si Maria naga-gabia siato di porbadia adorang sohabuhan ido tuhata na tumaon na bernit di bangumun ni silatus na mate tapajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik ke surga lahudu di siamu ni debata Yahu amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana payungda sugo tutano on manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea toni parbadia dalam sada huria na badia huria apa paniala Kristen akka na badia do dia sani dosa do dia taina maddo la mangulu do sugo daging halak nong mate do dia nguduan na surasuda amin. Titing namasa di Uriata di Minggon tanggal sia Juli 2020. Naparjolo nanaing merbagas. Naing majalo pasu-pasu pabagas semua Nathan bangun Hosada Sidabutar anak ni Amang Padita TR Sidabutar Nainan. Tubuni Inang Mary Boru Basyatar Ruasni HKBP Raja Wali Resort Raja Wali Sian Huta Karanganyar Utara Tulu nomor 34 Karanganyar Sawah Besar Jakarta Pusat Dohot Orwana Julianti Boru Sinaga Boru Niamang Mangatar Sinaga Nainan Tubuni Nata Mauli Boru Silalahi Ruasni HKBP Resort Cibubur Sian Huta Jalan Malaka Gang Rambutan RT Onom RW Pitu nomor 04 Kelurahan Munjul Manang Wikopat Pamas-masuan di Batuba hari Sabtu tanggal 15 Juli 2020 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB Napaduahon tumpak tuha perluan operasional ni Huria. Sadarion Minggu tanggal sia Juli 2020 patu paun ni Huria do papungu tupak tuha perluan operasional Huria sigan bulan di Bagasan Amplok. Tapasah ma siang las ni roa songon pargue ni apor seauta. Napaduluon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuama ditangyangta karuas ni Huria na di Bagasan Persahiton songon 6 tarsurat di Warta Jemaat Seksi Pendidikan Pinabotohon tusude yanakon ni Huriata na masuk ke perguruan tinggi negeri jalur undangan SMPTN asa di Pasar Huria fotokopi surat tanda kelulusan dohot diterima di perguruan tinggi negeri tingkat SD, SMP, dohot SLTA nama dapat juara sada 2 dohot dulu asa di Pasar Huria fotokopi rapor surat hatorangan juara sian sekolah nabi dohot surat pengantar sian siswawi di Pasar ma seksi pendidikan Nalu Mabat tanggal 27 Juli 2020. Napa Paton pelajar Sidi tahun ajaran 2022-2027. Hari ini Minggu tanggal 9 Juli 2023 di ibadah Minggu pukul siawi
Gereja akan melayani pelepasan pelajar sidi tahun ajaran 2022-2023 dan perjamuan kudus bersama dengan orang tua setelah selesai ibadah minggu dengan jumlah 55 orang. Yang napalimawan panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon 2027 Dohot Hut HKBP Cibubur pa 44 tahun. Sadarion matokata do panitia itu 2 hari per mingguan dung sidung maja titing taringo tu ulaun pesta. Hari Rabu tanggal 12 Juli 2027 pada tahun ni panitia do rapot dimulai pukul 10 siang maringanan di GSM Gloria lantai sada. Margite titingon binangido tu sude panitia asarata madooti rapoti. Songani matiting di minggu ta sadarion akatiting namangiut boy mata jaha di warta jemaat. Saunari pengasama partikian tu panitia nonaing mandokata poras man. Nah, uparsanga bihami amang pendeta fungsional pendeta Cehara MTH inang pendeta fungsional pendeta Erboru Sinurat STH nabinar sangapan amanami dominanami dongan parhalado amanami inanami ruas ni Huria KBI Cibubur nah waholongi hami yanapon nami remaja, pra-remaja, dohot napa sebulu. Mara dosude kita namar tugu di bagas jolon itu hatta nasebui bilangi hami sada-sada dohot namar minggu melalui live streaming di bagas nade. Shalom. Selamat hari Minggu, horas mani kita salubna. Mau lihat ma di Tuhatta, mau lihat ma di Huria. Namangalean partikia dihami lao pasahanton panorangion akahama nanai akahama nam dirancang panitia nanai silahonota tuang kaari namangihu ruas itu atas alumna namanginan jongjong hamidison mewakili panitia Ima panitia tahun profesionalisme Pesta Gotilon dot hari ulang tahun di Urianta KBP Cibubur yang ke-44 tahun lau pasahanton program kerja ni panitia sesuai tu SK penugasan nabi nasaha ni Uria marhite-hite amak pandita resort tuhami panitia adong tulu kegiatan na saling berkaitan ima implementasi tahun profesionalisme Pesta Gotilon Dohot Hut HKBP yang ke-44 tahun. Tujuan di kegiatan namanginan naparjulu marhite rangkaian kegiatan implementasi tahun profesionalisme diharapkan kualitas niaka parhalado partohona parhalado naso partohona sonia karuas semakin meningkat tujuan narion nagabe makorohon tu peningkatan di pelayanan di tonga-tonga di Huria napaduahon melalui rangkaian kegiatan Pesta Gotilon makirin dohita asa sude ruas di HKBP Cibubur lam kir-kir mandok mauliate tutuhata di sude pasu-pasuna
diparbui nadenggan sianak kau lautta siganupari sesuai turagam di profesita masing-masing. Napatuluhon namangina marhite perayaan marang kegiatan hari ulang tahun HKBP Cibubur napa 24 tahun agar kita melakukan ucapan syukur di umur di huriata naung marum 44 tahun jalan taberen otakkas di perkembangan baik di fasilitas pelayanan Sony di godang niaga ruas do namar taba-taba napa 4 ton huria pasahaton tugas tu panitia asa parsidohot rak dohot akaruas manupahi kegiatan pelayanan baik internal maupun eksternal sesuai itu program kerja dohot anggaran tahun 2023 melalui pencarian agnia kadana ahama kegiatan anak sudah nota mangina rabdot akayana kota tersonoma seksi koinonia di Padupano seminar untuk praremaja remaja do Naposobulu dengan tema etika Kristen pada era dunia digital pada hari Sabtu 20 Juli 2020. Dapat 2 tahun seminar tentang profesionalisme dalam dunia kerja dan penata layanan hari Sabtu tanggal 12 Agustus 2020 tu akan aposo keluarga muda guru sekolah minggu dohot parhalado dapat duluhon perayaan hari ulang tahun RI yang ke-78 Kamis 17 Agustus 2020 seksi Marturia dapat Jolo Solker minggu tanggal 12 September 2020 malam puji-pujian hari Sabtu tanggal 7 Oktober 2020 seksi diakoni kegiatan donor darah akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 16 September 2023 Fajar UMKM 20 Agustus dan 24 September 2020 pelatihan UMKM disesuaikan dengan kegiatan SPH seksi kesehatan Laparjolo pemeriksaan dan pengobatan gratis akan dilaksanakan pada minggu ketiga dan keempat bulan September 2023. Nah, Paduahon seminar tentang cara menangani pasien pingsan akan dilaksanakan pada hari Kamis 7 September 2020. Acara puncak tahun profesionalisme Pesta Kotilon dan HUT HKBP Cibubur yang ke-44 tahun akan kita laksanakan pada hari Minggu 22 Oktober 2023. Amangina Balgado target dana naporlu dicapai panitia lao menunjang kegiatan di Huriata Marapangiduan kami tu sudehita asa parsidohot mangurupi ulauni marhite-hite persembahan kasih kupon-kupon berhadiah doa donasi spontanitas kami panitia dan margogo bolos yang hadir yang namanya mangina lau mencapai target nak ini alai pos dorohanami nama lupa dohita lau patu pahon akan nyadingkan narikot di Hurianta gabi pilihan khusus diadupan di debata adong padohan yang itu ada padok tepak na do tajomna dinitahi do gogona mari kita bergotong royong ambil bagian dalam mewujudkan tujuan yang besar yaitu kemuliaan Tuhan.
Sawani mana boy pasahan kami informasi kita saluhuna mula dong kana hura manginan para jolo kami pangidoma mula te mari Tuhan Yesus memberkati. Tapi bagaimana siang ina Teresia.
Tapuji tu hata merede meja sebukede nomor 700 polisia ayat sada satro di ujungna uhukma tapasaha peleata.
Oras balita. Mangailangan ng kalungan untuk hata Yesus Kristus akan dinikata di bagasan minggu Dimas yang surat Apostol Paulus Pahala di Minggu ayat 5 sampai ayat 25. Ujahawan kita soal mata surat isi. Ayat menulupi nabai. Ayat menyiho idohuna dada na uhalongoni. Ay iya hula na sobo kinalamohon ito aku na nanulupi maaw di hinalila di patiki. Asa dada au manglausa tundu sa iyo na mangyaya. Ay huwodoro na ngalungaringan maringan di bagasana. Matok di bagasana Iku ia hagioton dapot dunia diau alai dang dapot anggo napatu pahon nadinggan ai dada huula nadinggan na pinar hagiot ni rohaku na roai na sohu halomohoni ido huhula alai molo hula na sohinalomohon ni rohaku dang apala au mangulaca dosa ido tahe namaringanan di bagasanau asa jupangau songon aturan naroa do dapot diau nangpe dipangi dorohaku mangulahon nadinggan ai dihalason jolma perbagasan na diau do nian patik ni debata alai hui daro patik na asing di bagasan akaruas ni dagikku na marmusu dopak patik na di bagasan rohaku gabi di batuduk doaw tugonggoman ni patik di dosa na di bagasan ruas ni dagikku we au jolma na dangolon isema paluahonau sian pamatang hamatianon mauleate mahudok tu debata marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus tuhatai di bahini au sadiri mangului patik ni debata di bagasan rohaku alai manghiuto dagingi patik ni dusaido huloi imasahatna huruya ni Kristus na hinaholongan makalomohon patik ni debata mencintai hukum Tuhan Allah manang hukum Allah ido topik dihita di bagasan minggon he aduh hubigi sada carita songonon di sada huta na jonok tu laut manang di topi di laut masa hira-hira tiap bulan do masa kapal karam manang hancur alani karang na adong di jonok ni hutai ngabuy tawayak kon sada huta topi di laut gudang karang di si hampir tiap bulan siga do kapal hancur alani karangi pola gudang na aguan hosa jala siga artana alani karangi dungi marpikir-pikir mana sa hutai hira perbiguat do hutaon mulu tapa sobu songonon masak ai ganup tokki do hita mengadupi maaf bakke ninna ganup tokki do hita mabigi angguk-angguk tangis ala aguan osa akka nama dikapali ninna ala aguan keluarga nasida juk doro disi akka halak keluarga ni namoding nakaromi tangis ala ni namasai dungi sepakat manasida margugu manasida di pajongjong ma mercusuar jala dinggad do nasida makatatai hatop do di pajongjong mercusuari alai dang adong listrik ujung na di bay malampu
manang telong, tabo toro telong teh, obor manang lampu minyak. Maroster manasida nasa hutai, laho mabain lapui, asa galak nian, asa molobor ngin dari dama mercusuari, napa botohon manang manang isi pe kapal naliwat, ada karang di sini. Hati-hati, asa aman hamu, pae berek kamu mama terus waron, toho matutua manginang, 3 bulan, dak kebe masa kapal rusak di menghantam karang, denggado saluna, jala denggado nasida mangula-ulo ni, maroster do, wek sada majominggon manang sarminggon, wek 2, wek 3, 1 wek 12, dungi dung habis 12 perhalado ma, kan begitu, habis si Teresia ma, anggo agape alani situasi turos ternama ingihuk manasida, songoni mamargati-gati nasida, aman, tidak ada masalah, sudi makarikoton, sudi mangudukon mangulahon, akanong disepakati, akanong adokyan, gabidang adong be, masa na dihabiari nasidai. Alai dung madapoton hira hampir 1 tahun, Roma losoki. Nga mulai be malas nasida. Ato mak ay song be nasiga kapali, song be kona karang. Ujung na mulai ma bolong masada. Wek sada pe melem ma. Wek 2 pe songoni ma. 1 wek 12. Anggo parhalado setia do diulon na rupaning. Ido hebat ni parhalado on rupaning. Tohonan niate. Amangin ang ama na masa. Dung mulai losok na sida mangulahon ak kay sudi. Masa ma no bolon musesiane. Nasohya masa adong kapal na belga, mabuan barang, sembako, gudang jolmana, sakok madi karangi diterjang ombak, pecah, hancur, gudang marmatian muse. Marpungu manasida, muse marrapot, sudema marsidalian. Tarsongonido hita jolmaon, songonido koni akahlak bata kate, horbo di piaraja, marjapal di balian, molo solomo roha, saya gudang buat si dalian. Dimulai naik denggado amang, tidak ada masalah. Mereka dengan gembira bersuka cita, semangat, ada semangat dari Tuhan supaya jangan ada kecelakaan di situ. Asa unang tardok be huta perbeguan, huta pertangisan. Denggado diulah nasida, disepakati nasida, dus dorohan nasida pajongjong mercusuar. Hapi ahamana masa. Losok majol mai dang diulabe masa mamuse na dihabiari nasida. Ada apa? Isi dona salah. Mungkin tidak saatnya kita mencari siapa yang salah, tetapi umumnya manginang puasa masa songoni sudi hanya 1 kalimat, karena saya, bukan karena mereka, bukan karena dia, karena saya. Ada apa dengan saya? Ada apa dengan kehidupan saya? Ada apa dengan apa yang saya inginkan dalam kehidupan saya? Karena saya alaniaudo siga kapali, alaniaudo dang hulai, dang alani halakan. Tarsongoni do namasa di pergumulan ni Apostol Paulus sama nginang. Dung dijoput manang dung dijauh Tuhan Yesus, dung diudukon ibana Tuhan Yesus, dung dihapor sa ibana Tuhan Yesus, tarjol mama ibana. Ay gudang do hape na sala na hubahin sa lilingon. Ay dosa do hape. Ay mabesigang uluk ko do hape na hulay. Dosai. Karena prinsip dosa adalah merusak kehidupan manusia yang beriman. Kecuali maloso beriman nate, molo halak naso beriman, sarupa do sudik, dang adong persoalan di bana,
sadok lomoku, roha-rohaku, hadagingokku di dok apostol Paulus di son. Karena saya susah hita inang alini hita dok. Molo susah inang dangalan mata. Nian adong do ya teh. Alai alani hita dok. Molo susah hita mang dangalan galeng alani hita buah seulua susah. Kan itu. Iman mengajarkan kita memikirkan yang baik. Hapor sotai mangarahok kita asad bui kita manibangi dia doda dinggan dia doda sedinggan. Ketika Paulus menerima Kristus dan dia bersedia menjadi apostolna, menjadi rasulnya, saya mah husor-husor maibana di bagasan pikiranna di dokma dangna aidang hutulupi nahu baheni ainahu hagigihoni ido hula dada nahu halomohoni. Setelah dia sadar, iman menyadarkan kita akan dosa yang telah kita berbuat dan kita berjanji tidak akan mengulanginya. Ido dedokoni topik tadi bagasan mingguan. Maka lo mohon patik ni debata. Patik nasihat debata nadinggan dui. Nasihat debata molo tajaha di Jakubus adek 10 pitu akan nadinggan do. Nadinggan siat debata do. Molo diulahon ayah aturan ipe dinggadu sudi aturan namanginang dia ke arisan-arisan ta dinggadu sudi ya tulu hali nang manggar arisan pecat dinggadu asa ingot jol mamanggarar molo di pasobu-sobu do basudi mana manggarar songo dia manggarari mangaleon itu akan dapotan songo nido nang akagugu ape songo nido. Aku pusing doa mamereng gu terting na berpudi na sori jahai. Tahi ngoma manggar pilat tau tak. Tanggung jawab tadi kan? Itu dah. Datung tanggung jawab ni halakane. Dang sangai. Hita. Saya. Siat debata akan ading gado. Sinuan bulu si benna. Las. Sinuan uhum si benna. Horas. Molo tapatu papi aka aturan dari hitam maben aturan ini dingkan. Bagaimana pula dengan patik manang hata ni dibata, sakap ni dibatai, sudi asa dingkan. Dingkan tuau. Molo tapa husur-husur nak kisika ni patik ate. Jadi do Yesus mak. Si haholongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, do sian nasa roham, ido patik raya na parjolo. Alai dos do argani na padua honon si haholongamu do dongamu jolma doson dirim patik mabending gando hukum Allah untuk kebaikanku dan kita ai jolma na pardosa do hita nagali do hita ido makana di harahot tu hita di bagasan minggon cintailah Tuhan dengan patik-patiknya dengan hata-hatana sakapna ai molo holong rohatta sudedo uli ate emang tiki marhale tita kan marhale maju hodokon asing maju dia karena sohya marhale tate na di patoho-toho ya molo marhale tita kana bagag idu no bagag di portibion inatai dong atai amang teh senyum ni amang Tuhan na hirana bah adong do di parseremonan nami adong si tua nang pala hubaba warna huboto hamu don noni molo jatuh cinta hape di dadaku ada kamu di mataku ada kamu sudi adong dari dok begak ekelne amang ekelne Tuhan neretong kan itu semua hadirion di nataha holongi indah songori dohita maka holongi di bata molo taha holongi di bata apapun yang dilakukan Tuhan apapun yang diperbuat Tuhan apapun yang diberikan Tuhan kepada kita itu untuk kebaikan kita semua indah dilihut di bata patikna asa dinggad donguluta atong tahu jima maka lomohon patik ni di bata mencintai hukum Tuhan asa dinggan nguluta
di berdalanan ning uluta, dinggan nang keluarga ta, dinggan nang pergelingot ta, dinggan nang parsaurat ta, dinggan manang sakap-sakap ta, ala debata manggohi pikiraku do rohaku martanya mahita. Ali Tuhan debata manami mula tema di pasat rohanami tu adupamu. Di paingoto hami di bagasan minggon, asa huhalo moho kami patikmu, hatam sakapmu. Asa masai di bagasan ngulu nami, gabi imang gohi roha do pikiran nami. Pargugui hami amang, di nama dalani partikianon na pinarademi, gudang nai Tuhan, na mangabati hami, hagyok ni daging nami, sakap-sakap ni roha nami, nasi pata, dang manadaho hami. Urupi hami Tuhan, asa tarjol mahami, ala ni hatam. Ay napadinggat to kami do, hatami, patikmi di hami, asa uli dinggan dame ngulu nami, saliling di tanoon, pasu-pasu ruasmu Tuhan, namek-mek nama gudang, satu nama dua, song-song ni parhalado ng paditana, pasu-pasu aka ruasmu na ng marasohotan, parguguy aka namarsahit, lihon apul-apul dia kana marsak, alusi aka tangiang, nasa toktong manangyakon, pasahaton tuho aka napinangi duduhana, asa unang suku-sukur hanasida, taringo tuhadiriomu, atong diulon nami sa darion, nang sa minggope, hupagong ko po kami tuho, sisa dusa nami, mga saon Kristus Jesus. Amen. Marede mahita laos tapasahat mapilyata.
mahita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na dinggan do na sa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masan ni lehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parasya kami pilihanon, pati bulhon harajom ritonga-tonga ni huriam dot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami gudang ni sinon lehon mitu hami. Asalam girgir haiman dok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say pinurbadia magwarno, say Roma harajon, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tu todim. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus ala adong do ulo tamakatidakon haporsiaon anak kota di Pugulsia di baheni tarsonoma gora-gora manang buah-buah siya kita na parjolo binay maboras tu hadag kadangan horas madihita saluna nang peso masih jalangan laos mula mahita manopot bagasta dengan jalan na berkendaraan satu arah Tutoru mahita te udang pola tu Gijang be langsung mahita manopot bagasta tu satu arah asa ima buah-buah kami horasma di pengertian na melatih mak.